салом дӯстони азиз, се рӯз пеш дар шаҳри Ашқободи Ҷумҳурии Туркманистон 14-мин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини кураш ба анҷом расид, ки дар қатори 53 кишвари ҷаҳон паҳлавонони Тоҷикистон ҳунару маҳорати худро нишон дода, бо 4 нишони биринҷӣ ба ватан баргаштанд. Ва мо имрӯз пиромони ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем ва дар студия меҳмон дорем. Котиби генералии Федератсияи гӯштини кураши Тоҷикистон Ҳалим Набизода ва ҳамзамон сармураббии мунтахаби кишвар оид ба гӯштини кураш Баҳодур Ҳалимов. Хуш омадед ба студияи телевизиони варзиш. ва то ҷое медонем баъд аз тағйироте ки дар Федератсияи кураши Тоҷикистон ба миён омад, аввалин сафари варзишгарони мо буд ки дар ҳайати пурра дар ҳамаи вазнҳо мо тавонистем ки варзишгаронро сафарбар кунем ба ҷуз духтарон. Хуб, ман мехостам ин натиҷаро сараввал шумо ҳамчун сармураббӣ ки бори аввал рисолати сармураббигиро бар дӯш гирифтеду дастаро ба ин мусобиқа сафарбар кардед ва бори аввал натиҷаро ҳамчун сармураббӣ бо варзишгарони мо ба даст овардед. Хуб, таъссурот чӣ гуна буд? Оё гуфта метавонем ки нақшаҳое ки шумо дар пеш гузоштед амалӣ шуд ва ё чизи дигар мехостед? Салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, ба ҳаводорони гӯштини миллӣ, гӯштини кураш. Хеле ки ба ҳамагон маълум буд, санаи 23 то 28 дар шаҳри Ашқободи Туркманистон чемпионати ҷаҳон шуда гузашт. Мо бори аввал бо як дастаи мукаммал дар ин чемпионат ширкат варзидем ва сазовори 4 медали биринҷӣ гаштем. Дар ҳамчун сармураббӣ тӯли як моҳ мешавад ки ман ба ҳайси сармураббӣ таъин гаштам. Дар ин як моҳ мо машқҳои дастаҷамъӣ ба қадри имкон гузарондем ва ба ин чемпионат сафарбар шудем. Фикр мекунам ки дар оянда боз нақшаҳо зиёд аст, тамринҳо зиёд аст, зборҳои дохилию берунӣ ба нақша гирифта шудааст. Боз тайёриро хубтару ҷиддитар мебинем ва кӯшиш мекунем ки дар мусобиқаҳои оянда ки дар пеш баъд аз бозиҳои олимпӣ, бозиҳои осиёӣ болопӯшида ба қайд гирифта шудааст, дар он ҷо ширкат варзем ва медалҳои тиллову нуқраву баъдан биринҷиро ба даст биёрем. Барои медали тилло рафта будем ва ҳарчанд медали тилло гирифта нашуд ва фикр мекунам ки 4 медали биринҷӣ ҳам як дастоварди хуб аст барои хазинаи варзиши кишвар. саломат бошед. Чун дар оғоз мо гуфтем ки тағйирот дар Федератсияи гӯштини кураш ба миён омад, яъне роҳбари федератсия дигар шуд. Хуб, баъд аз оне ки тағйирот ба миён омад, чандон фурсати зиёд набуд то чемпионати ҷаҳонро. Умуман чӣ гуна шароит фароҳам овардед ки як ҳайатро ҷамъ кунед, машқҳои таълиму дастаҷамъиро баргузор намоед ва умуман имкониятҳо чӣ хел буданд то ба чемпионат рафтан? Пеш аз он ки чемпионати ҷаҳон буд, албатта барои иштироки бо варзишгарон як чорабинии муҳими дигарам буд. Дар ин ҷо фестивали намудҳои кураш буд ки дар шаҳри Сочи баргузор гардид ва варзишгарони мо 3 нафар варзишгари мо дар ин ҷо иштирок намуда соҳиби 3 медали биринҷӣ ҳам гардиданд. Ва бо мақсади омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон, албатта роҳбарияти федератсия тасмим гирифтанд ки барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон дастаи мукаммалро омода ва ба ин чорабинӣ сафарбар намуданд. Албатта бо таъин гардидани сармураббии дастаи мунтахаб ва сохтори мукаммали он, федератсия дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистонро пеш аз иштирок дар чемпионати ҷаҳон бо машқҳои дастаҷамъӣ фаро гирифтанд ва дастаи мунтахаби кишвар то ҷои имконият буд, албатта ки омодагии худро пурра диданд ба ин чорабинӣ ва ҳамарӯза тамринҳоро баргузор мекарданд ва он нақшаву ниятҳое ки доштанд ба хотири иштирок дар чемпионати ҷаҳон ва ба даст овардани натиҷаҳои дастарас дар чемпионати ҷаҳон, ҳамаи он кор талошро ба анҷом расонданд. саломат бошед. Хуб, акнун биед бигузарем ба шарҳу таҳлили рақобатҳо. Шурӯъ мекунем аз Хуршед Маҷидов ки дар вазни ҷамъи 100 килограмм кишвари моро намояндагӣ кард ва дар рӯзи аввали рақобатҳо тавонист то марҳилаи ниманиҳои роҳи худро ҳамвор кунад ва дар марҳилаи ниманиҳоӣ чун бо Абулфазл Торобӣ аз
кишвари Эрон рӯбарӯ шуд. Дар ин ҷо барости чун рақобатро тамошо кардем, мушоҳида кардем ки то ҷои ҳамун қувваи Хуршед басандагӣ накард. Аммо ман фикр мекунам сармураббӣ хубтар медонанд. Чӣ назар доред? Хуршед Маҷидов яке аз беҳтарин паҳлавонони ҷумҳурии Тоҷикистон паҳлавони ба ҳисоб меравад. Дар ин чемпионати ҷаҳон ӯ дар даври аввал муқобили паҳлавони Қирғизистон ки чемпиони ҷаҳон дар риштаи самбо буд ва дар чемпионати Осиё дар риштаи кураш сазовори ҷои дуюм гашта буд. Чанде қабл аз чемпионати ҷаҳон дар давлати Ӯзбекистон ҷоми президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон буд ки ин паҳлавони Қирғизистон тавонист дар он ҷо ба охирии финалӣ барояд. Чӣ хеле ки шумо мушоҳида кардем, Хуршед Маҷидов бо як усули хуб ӯро мағлуб кард. Дар даври дуюм паҳлавони Доминиканро мағлуб кард. Дар охирии нимниҳоӣ ман фикр мекунам ки қувваҳо баробар буданд. Қувваҳо, техника ҳама баробар буданд. Чӣ нарасид? Бо як чала, бо як ҳолате буд ки як паҳлавони эронӣ як усулро иҷро кард ва як чала, яъне бадан гирифт, ҳамун ғолиб шуд. Хуршед ҳаракат кард, вале паҳлавони эронӣ як захвати яктарафа гирифт ва нагузошт ки Хуршед ягон усул иҷро кунад. Хуб, дар маҷмӯъ бо ҳамун ду чалае ки паҳлавони эронӣ гирифт, Хуршед як чала ва як тамбе огоҳӣ. Вақте ки чун дар гӯштини кураш бисёре медонанд, вақте як тамбе гирифти, як чала ба ҳариф дода мешавад. Дар маҷмӯъ ман чиро дар назар дорам бо ду чала қуввозмоиро бохт. Ба ҳар ҳол тавонист ки аз ин мусобиқаи бонуфус Хуршед дасти холӣ ба ватан барнагардад. соҳиби медали биринҷӣ гашт ки ин ҳам як натиҷаи хуб аст. Албатта соҳиби медали биринҷӣ гашт ва Хуршед ҳам албатта як паҳлавони чеҳраи масалан дар гӯштини зудо ҳам қаблан буд, аммо имрӯз дар гӯштини миллӣ, дар гӯштини кураш бисёр ҳам масалан миёни мардум маҳбубияти зиёд дорад ва ман фикр мекунам ки ин охири кор нест барои Хуршед. Дар ин маврид як бора дар мавриди рақобатҳои Фирдавс ҳам ҳарф мезанем ки Фирдавс ҳам ба монанди Хуршед дар вазни то 100 килограмм ба марҳилаи ниманиҳоӣ омад, вале бар муқобили паҳлавони ӯзбекистони Ҷамшид Маҳмад Раҳимов шикаст хӯрд. Яъне ман чиро дар назар дорам, дар бисёри маврид чун мо бо паҳлавони ӯзбекистонӣ рӯбарӯ мешавем, мушкилӣ мекашем, аксар вақт шикаст мехӯрем. Оё ин сабаб дар он бошад ки кураш моли онҳост ба ҳамин хотир хубтар ҳастанд? Ин тавр бошад кураш ҳамон шабаҳи гӯштини миллии мо аст ку? Яъне ман ҳаминро дар назар дорам ки бархурди паҳлавони мо бо паҳлавонони ӯзбекистони дар ин ҷо чӣ аст ки бештар онҳо муваффақ мешаванд? саволи хеле хуб ба маврид. Чӣ хеле ки шумо қайд карден, ҳар як намуди гӯштин ин нозикии худашро дорад. Гӯштини кураш моли гӯштини яъне Ӯзбекистон аст. Аз ҳамин лиҳоз дар бисёри қуввозмоӣ бартарии кӯчаки варзишгарони Ӯзбекистон ба назар мерасад. Аз ҳамин Фирдавс ҳам як дар ин чемпионати ҷаҳон хеле як ҳунари волои худашро нишон дод. Дар даври аввал ӯ бо паҳлавони саудӣ буд ки ба майдон набаромад. Дар даври дуюм бо варзишгар аз Юнон, вай Гурҷитабори Юнон буд. Дукара чемпиони ҷаҳон буд дар риштаи кураш. Як қуввозмои хуб нишон дод, қуввозмои сахт. баъдан дар вохӯрии нимниҳоӣ аз паҳлавони Ӯзбекистон Ҷамшид Маҳмадраимов мағлуб шуд. аз ҳисоби яъне бозомусти опыт таҷрибаи паҳлавони Ӯзбекистон зиёдтар буд, қуввааш зиёдтар буд. аз ҳамин лиҳоз паҳлавони Ӯзбекистон ғолиб омад. Хуб, баъд аз ҳар мусобиқае ки масалан паҳлавонони мо бармегарданд ба Тоҷикистон, агар ҳамун ҳолатҳои гӯштингирӣ ҳамонҳо дар федератсия таҳлил карда шаваду дар куҷо иштибоҳ кардан масалан бо онҳо фаҳмонда шавад, гумонам боз ин кор хубтар мешавад. Масалан инро гумонам дар рисолати шумо аст бештар. Бале, шумо дуруст қайд кардед. Албатта ҳар як чорабинӣ ки вақте ки ҷамъбаст мешавад, натиҷагирӣ карда мешавад, аз бурду бохти он натиҷагирӣ карда мешавад. Ин барои дурнамои ҳамон намуди варзиш хуб аст ки мо бояд донем ки
дар он ҷо чӣ мушкилӣ буд, чӣ хатогӣ буд, кадом як оро додани як хатогиҳое ки ба чашм мерасид, онҳоро бартараф кардан. Яъне ки дар дурнамои ҳамун федератсия ва сармураббии дастаи мунтахаби кишвар бояд бошад. Ва сармураббии дастаи мунтахаби кишвар ин лаҳзаҳоро бо таҳлил карда ба варзишгарон мефаҳмонад. Варзишгарон бо варзишгарон ва он чизе мушкилотҳое ки вобаста ба маъмурияту роҳбарияти федератсия вобастагӣ дорад, албатта дар якҷоягӣ бо сармураббии маъмурияти федератсия ҳал мекунад ва он чизе ки мушкилотҳое ки варзишгар буд, яъне ки аз ҷиҳати рақобатҳо, малакаву маҳорат, техникаву тактикае ки варзишгар дар майдон мебарад, инро сармураббӣ бо варзишгарон дар рафти тамринҳо ва дар чӣ таҳлил карда муайян мекунанд. Ва он мушкилотҳое ки аз ҷониби ё федератсия мешавад, ё ки аз ҷониби сари вақт пешгирӣ накардан аз ҷониби федератсия мешавад, ё ки аз ҷониби сармураббӣ мешавад, ин дар якҷоягӣ ҳал мекунад ва ҳалли худашро меёбад. Барои чорабинии минбаъда албатта нақшагузорӣ карда мешавад ки мо дар чемпионати ҷаҳоне ки гузаштагимон кадом монеаҳоро гузаштем ва онҳоро ба сари баланд гузарондем, ё ки кадом як мушкиле буд ки онро дар чорабинии минбаъда ҳал намоем. خب سلامت باشین. همکنون میگذاریم با رقابت بحث برانگیز حق نظر با اصیلبک اولو از قرقیزستان که خود حق نظر هم امروز داشت که داوران ناحقی کردند. اما شما نزدیکتر بودید به این رقابت، شما در همان مکانی برگزار بودید و خوبتر میدونید. تا جایی که میدونیم علاقه حق نظر با اصیلبک یک رقیبی اشدی گردیدن، یعنی 4 مرتبه با هم دیگر واخوردن، اما در این میان پیروزی ها بیشتر بر جانب حق نظر است. اما اینجا شکست خورد. خوب سوال چی است؟ همین است که چی را دیده در اینجا؟ چی اشتباه بود از جانب داوران و کدام امتیازی را به حق نظر ندادن یا که از حق نظر گرفتن؟ در این خیلی شما قید کردین در مسابقه هایی که برگزار میگردن در بیشتر آنها حق نظر نظرف با این ورزشگر قرقیزستان اصیلبک اولو وازمایی میکنند. در 3 تای آن پهلوان ما غالب آمده بود. در این چمپیونات جهان در دور 1/4 فینالی و هم واخوردن. خیلی یک وازمایی خوب بود و در آنجا یک از سببی که داوران کورس آموز تجربه آموز بسیار بودند و یک امتیازی چاله با ورزشگر قرقیزستان دادن که به نظر من در همین حالت بله این بود چاله یا نه؟ نه نبود. پرتاف از طرف ورزشگر ما اجرا شده بود طبق قاعده های بین المللی گوشتنی کورش. در اینجا چاله نیست ولی داوران تجربه آموز معین کردن نتوانستند با ورزشگر قرقیزستان چاله دادن و ورزشگر ما همین طریق وازمایی را باخت. البته که ببینید همین حالتی که پهلوان قرقیزستانی عمل میکند، داور مرکز هم اشاره میکند که هیچ چیز نیست، اما بعداً باهوگذاری میکنند طبق نوارهای پفتاری. انا همین حالت در آنجا کمیسیون پفتار رو دید و آنها تکراری رو دیدن و پهلوان قرقیزستان معین کردن چاله دادن، ولی از نظر من در اینجا چاله نیست. یادوار میشویم دوستان عزیز که ما در این مسابقه با نفوذ 3 داور از تاجیکستان داشتیم که رقابت ها را قضاوت کردند. علیبک دلشادزاده، عبدالله سیدخوجایف و رحمان علی شریفوف که سطح مثلا داوران ما ببینید تا کجا است. در چنین مسابقه های با نفوذ هم علاقه داوری میکنند و ما اینجا فرصت داریم که فکر و عقیده عبدالله سیدخوجایف را داوری درجه بین المللی را از تاجیکستان پیرامون داوری در چمپیونات جهان و عموما رقابت حق نظر و رقابت مسلمبک کریموف بشنویم. از لحاظی که داورای تجربه آموز زیاده از 42 نفر داور تجربه آموز در چمپیونات جهانی کورش یعنی که اشتراک داشتند که آنها امتحان‌های خود را در همین چمپیونات یعنی که سپاریدند
аз ҳамин лиҳоз баъзан вохӯриҳои ба чашм мерасид ки аз ҳисоби ноӯҳдабароию кам таҷриба доштани доварони таҷрибаомӯз иштибоҳҳо ки дида шуд. махсус дар вохӯриҳои бачаони паҳлавонони тоҷики мо дар ҳақназар назаров ва дар муслимбек каримов баъзан иштибоҳҳои аз ҷониби доварон дида шуд ки хеле ки ба ҳамагон маълумот партофти муслимбек каримов дар ҳақиқат паҳлӯ буд. дар ҳақиқат ҳама ҳамчун довари ҷаҳонии кураш гуфта метавонам ки дар ҳақиқат паҳлӯ буд. аммо сета довари бологирем партофро ҳалол доданд. ҳар сеам довари таҷрибаомӯз буд. паҳлӯро ҳалол доданд. баъд аз тафтишоти комиссия яъне ки доварои назоратӣ маълум гардид ки дар ҳақиқат ки бо видеоҳои такрорӣ маълум гардид ки паҳлӯра доданд. аммо иштибоҳи дуюми доварони болои гилем ҳамин буд ки бе ягон восита ба Каримов Муслимбек яъне ки дакӣ доданд ки дакии гӯштини кураш баробар аст ба ёнбош яъне ки ба паҳлӯ. аз ҳамин лиҳоз ёнбош дошт паҳлавони Туркменистон, боз ба паҳлавони мо ки дакӣ доданд, ёнбош дакӣ ҳалол дода мешавад дар гӯштини кураш. аз ҳамин лиҳоз паҳлавони тоҷики мо Каримов Муслимбек яъне ки бохт. дар Назаров Ҳақназар усулҳои хубро яъне ки Назаров усулҳои хуби техникиро иҷро кард. аммо дар гӯштини кураш усуле ки аз мувозинат нобароварда иҷро мешавад дар замин ба инобат гирифта намешавад. аммо иштибоҳи доварам ҳамин буд ки як партофти Ҳақназар Назаровро ба инобат нагирифт. се довар яъне ки ғолибро маълум карда натавонистанд, аз берун довари назоратӣ ба онҳо яъне ки чала доду Ҳақназар Назаров яъне ки мағлуб дониста шуд. хуб, фикру ақидаи Саидхоҷаевро масалан дар мавриди рақобатҳо шунавидем. Чун дар мавриди рақобати Муслимбек ҳарф зад, ман инҷо мехоҳам акнун оиди ҳамин рақобатҳо ҳарф занем. Муслимбек воқеан ҳам дар миёни паҳлавонони мо дар ин мусобиқа худро хеле хуб нишон дод. То марҳилаи ниманиҳоӣ воқеан ҳам ҳунараш шоиста буд ва омад ба марҳилаи ниманиҳоӣ ки бо мизбони ин мусобиқа рӯбарӯ шуд. умуман касбияту маҳорати Муслимбек аз нигоҳи шумо хеле ки шумо худатон қайд карден, ҳунари Муслимбек дар ин чемпионати ҷаҳон хеле хуб буд. ӯ то даври ниманиҳоӣ ҳамаро яъне бо ҳалол мағлуб кард. дар даври ниманиҳоӣ бо соҳиби майдон бо паҳлавони Туркменистон озмоӣ кард. хеле ки устод Сайдхоҷаев қайд карданд, як партофти баҳсангез буд ки онро доварон паҳлӯ доданд, вале як дакие ки ба паҳлавони мо доданд, намедонам ин паҳлӯ як даки ба назари мо даки набуд, вале як даки доданд, паҳлавони мо мағлуб шуд. яъне гуфтам мумкин аст ки ҷо тарафгирии мизбони мусобиқа буд аз ҷониби доварон. бале, даки дар он ҳолат даки дида намешуд, вале дакиро ба паҳлавони мо доданд. бале, дар ҳамин рақобат шахсан худи ман шарҳу тавзеҳ медодам ҳангоми рақобати Муслимбек фаъоли паҳлавони мо ба назар мерасид. дар он ҷо масалан ҳаққу ҳуқуқи шикоят масалан сармураббӣ ё ки масалан доварони мо буданд надоштам барои шикоят. дар ин ҷо мо шикоят ба таври хаттӣ бояд дар гӯштини кураш тибқи қоидаҳо протез яъне шикоят ба таври хаттӣ мо дар шикоят кардем ва муҳлат дорад, дар муҳлати муайян дида мебароянд. ҳосил чӣ мешавад баъд агар исбот шавад ки дар ҳамин ҷо дакӣ набудааст? агар исбот шавад иваз мекунанд. яъне чӣ гуна иваз мекунанд? чиро иваз мекунанд? мумкин маълум шавад, баъд пасон маълум мешавад. мумкин медалро иваз кунанд, мумкин ҳол дар айни ҳол намедонам чӣ тавр.
یعنی اگر در صورتی که همین چیز اثبات شود مسلمبек میتواند صاحب نشانی نقره شود چرا که این پهلوانی ترکمنستان غالب شد میتواند که صاحب مدال طلا شود بله غالب شد من در نظرم داشتم که صاحب نشانی برنجی نقره شد ولی در این وزن او غالب شد اگر در صورت اثبات شدن این البته خوب است اگر شود همین کار علاقه مسلمبек قهرمان جهان است این هم یک نتیجه خوب مسلمبek کریمов برای تمام مردم تاجیکستان برای من مربی برای فدراسیای کورش جمهوری تاجیکستان قهرمان جهان است اکنون بیاد در مورد هنرنمایی نوروز کریمزاد در وزن 73 کیلوگرم حرف میزنیم چون نوروز در مرحله اول که رقیبش به میدان نبرآمد به مرحله چهار یک نهایی آمد اما بر مقابل حریف کریگیش چندان خوب هنرنمایی کردن نتوانست حالت ورزشی نوروز کریمزاد عین حال چگونه است و همچون سرمربی چی نظر دارید نوروز کریمزاد هم یکی از بهترین پهلوانان ما به حساب می روند در این چمپیونات جهان در وزن 73 کیلوگرم اشتراک کرد در دور اول با حریف از افغانستان بود که به میدان نبرآمد در دور یک چهارفیناله با حریف کریگی خود که یکی از بهترین پهلوانان در رشته کورش به حساب می رود قوزمایی کرد او دارنده مدال برنجی چمپیونات بازی آسیایی و دارنده مدال برنجی چمپیونات آسیا بود و با یعنی دکی آخران در گشتنی کورش کدام دکی یعنی اوگویی باشد چی تنبه باشد اخیران دکی را گرفت و قوزمایی را باخت حالت ورزشیش خوب بود ولی هنر والای ورزشگر کریگی هم در اینجا به نظر می رسید که ورزشگر ما این قوزمایی را باخت بله میرزا جمیل رمضانوف که بسیاری ها امید داشتند که چون در داخل در مسابقه های گشتنی ملی خود را خوب نشان میدهد بسیاری امید داشتند که از این مسابقه البته که میرزا جمیل رمضانوف دست پر برمیگردد با دست پر برمیگردد رقابت ها را ببینید نماینده تایلند را چگونه با پرتافت زیبا شروع کرد اما بر مقابل بکادیل شوی مردانوف از قزاقستان پیروزی به دست آوردن نتوانست حریف پر قوت بود یا میرزا جمیل رمضانوف خود را به طور ازنده نشان داده نتوانست رمضان میرزا جمیل در این چمپیونات خیلی خوب درخشید بر دو حریف اوله خود با پرتافت زیبا بر نماینده تایلند و در قوزمای دوم از جهت تاکتیکی یعنی در 2 دقیقه اول ورزشگر یونان غرام یعنی او را از قوزمای خارج کردند و در دور سوم با ورزشگر قزاقستان که هم یکی از بهترین پهلوانان به حساب می روند با یک اصول فندی خوب یعنی پاسچکا مغلوب شد فکر میکنم که از حساب تجربه ورزشگر قزاقستان بلندتر بود از همان لحاظ او توانست که ورزشگر ما رو مغلوب کنه خوب برای جلب بانوان علاقه در فدراسیون چی نقشه‌گیری می‌شود آیا خوب نیست که ما در قطاری که پسران رو سفر برام می‌کنیم دختران هم باشند که یک نتیجه دلخواه رو به دست بیارند در این مورد نقشه‌گیری ها چگونه است البته هر یک نمودی ورزش هر یک فدراسیون ورزشی با مقصد برابری گندری و با یعنی که این نقشه فدراسیون بین‌المللی هست که هر یک فدراسیون باید در برابری داشتن هیئت منتخب پسران با هیئت منتخب دختران داشته باشند البته این نقشه فعالیت کاری فدراسیون هست که فدراسیون در آینده با دریافت کردن چهره‌های نوی ورزش بین بانوان البته که در شهر نویا کارهای سلکسیونی نکردن دریافت نمودن چهره‌های نوی ورزش رو از بین بانوان دسترس نمود و آن رو طبق فعالیت کاری سرمربی البته با مسابقه های سطح گوناگون البته سفر برنمود با مقصد به دست آوردن چنین چهره های ورزشی البته ما در سال 2024 نقشه تقویمی چرابینی های ورزشی خود رو با روی پیشنهاد با نقشه تقویمی چرابینی های ورزشی کمیته کاربرد جهانی پیشنهاد کردیم البته با برگزار کردن چنین مسابقه های جمهوری و چمپیونات جمهوری تاجیکستان ما کوشش می‌نماییم که
дарёфт намудани бонувонро дар ин самт баромонем ва федератсия низ нақша дорад ки албатта давра ба давра бонувонро дар ин ё он вазнҳо яъне ки ҷалб намояд ба ҳайати мунтахаб ворид намояд, шомил намояд. албатта ки нақшаи федератсия ин аст ки ҳайати мунтахаби кишвар ки ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафарбар мегарданд ҳам мукаммал бошанд, ҳам аз ҷиҳати техникиву тактикӣ ва аз ҷиҳати омодабошӣ, яъне ки ба ин он мусобиқаҳо омода бошанд ва мушкил набошад ва ин нақшаи дурнамои федератсия аст. бисёр хуб аст. амалӣ шудани нақшаҳо албатта ба рушди дилхоҳ намуди варзиш як заминаи мустаҳкам мегузорад. мегузарем ба рақобати хайрандеш муродзода ки барои кишвари мо нишони биринҷиро овард. албатта ки хайрандеш дар вазни 66 килограмм ҳам ба марҳилаи ниманиҳоӣ омад, аммо боз инҷо гап сари ҳамон аст ки бо рақиби узбекаш рӯбарӯ шуд ва натавонист ки ба марҳилаи финалӣ равад ва соҳиби нишони тилло шавад ва ашк ҳам рехт ва чун иброз дошт ки ҳадафи асосии ман гирифтани нишони тилло буд ва натавонистам ин масалан орзуи худро амалӣ кунам ва хеле аз ҳад зиёд ашк рехт ва мухлисон ҳам дар сомонаҳои иҷтимоӣ дилбардорӣ карданд ва гуфтанд ки ҳоло ҷавон ҳастӣ, рақобатҳо ё натиҷаҳои хуб дар пеш аст. хуб мухтасар дар мавриди ҳунарнамоии хайрандеш. хайрандеш муродзода яке аз беҳтарин паҳлавонони мо дар риштаи кураш ба ҳисоб меравад. дар соли 2023 дар се мусобиқаи бонуфузе ки ӯ иштирок кард, аввалан дар бозиҳои осиёӣ дар шаҳри гуанжои хитой сазовори медали биринҷӣ гашт. баъдан дар бозиҳои осиёӣ ки дар шаҳри ҳамон гуанжои хитой шуда гузашт, сазовори медали биринҷӣ гашт. дар ин чемпионати ҷаҳон ӯ барои медали тилло раҳсипор шуда буд. дар ду даври аввал хеле хуб дурахшид ва дар даври ниманиҳоӣ аз паҳлавони ӯзбекистонӣ бо ду чала, яъне як огоҳӣ ва як чала мағлуб шуд. аз хайрандеш мо умедҳои калон дорем. ӯ хеле ҷавон аст. дар оянда метавонад ки ғолиби чемпионати ҷаҳон, ғолиби чемпионатҳои осиё гардад. саломат бошед. хуб бинандаи азиз, чун медонем ҳар як дастоварде ки варзишгарони тоҷик ба даст меоранд, мухлисону ҳаводорон, мардуми сарбаланди тоҷикистон бо як хушҳолӣ онҳоро дар фурудгоҳ истиқбол мегиранд ва мо инҷо фурсате дорем ки истиқболи паҳлавонони риштаи курашро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе манзури шумо кунем ва ҳамзамон фикру ақидаҳои паҳлавононро. تشکر زیاد به همه مردم تاجیکی با این وقت شب نگاه نکرده برای پیشواز ما ورزشگران اومدن. مینداری خود را با آنها بیان میکنیم. مسابقاتی که گذشت چمپیونات جهان اوید برگزیدن طرز کورش روزهای 23 تا 28 نوامبر سال جاری در شهر اشخاباد ترکمنستان برگزار گردید.
مسابقات در سطح عالی برگزار گشت. زیاده از 54 دولت دنیا در این مسابقات اشتراک نمودند و من در واخری اول توانستم نماینده قرقیزستان بکبولات توکتاگانوف که چمپیون جهانی گشتین سامبو در سال 2022 او را مغلوب نموده، در دور دیگر نماینده دومینیکان را در دقیقه‌های اول آزمایش مغلوب نمودم. در واخری نیمه نهایی باشد از نماینده ایران مغلوب گردیده سزاوار مدال برنجی این مسابقات گشتم و باعث افتخار است من در مسابقات گذشته یعنی چمپیونات جهان سزاوار مدال برنجی گشتم. اما این آخری کار نیست، ان شاء الله جایزه ها و قهرمانیات در پیشند. من در چمپیونات آسیا سزاوار مدال برنجی شدم و در بازی‌های آسیایی هم سزاوار مدال برنجی شدم و مشق‌های دسته‌جمعانه را خیلی زیاد کردیم، کوشش زیاد کردیم و برای مدال طلا رفتم و اما نشد و از حریف ازبک خود بعد از سوم سخوت که شکست خوردم و سزاوار مدال برنجی شدم در قهرمانی جهان. در هر یک مسابقه می‌رویم ما با حریفان پرقوت خود ایرانی و ازبک وا می‌خوریم و سوم بار است که من از حریف ایرانی خود دوم بار از حریف ایرانی خود و یکم بار از ازبک شکست خوردم و 3 نشانی برنجی گرفتم و در آینده می‌خواهم کوشش خود را زیاد کنم و سزاوار مدال طلا شوم. خب چگونه که شنیدید خودی ورزشکاران هم تنها یک هدف دارند، به خاطر پرافشانی کشور، به خاطر آنه که همه وقت در زینه اول قرار بگیرند و ما البته امید داریم که نقشه ها جدیدتر میشن و آمادگی هم خوبتر میشن و ورزشکاران ما به نتیجه های بهتر نایل میگردند. خب من میخواستم یک سوال دیگر رو اینجا مطرح کنیم. تا جایی میدونیم در رشته کورش در تاجیکستان مسابقه قریب برگزار نمیشوند، یعنی به خاطر انتخاب بهترین ها آیا همان مسابقه های گوشتین ملی کفایگی میکند یا از سال آینده در نقشه است؟ البته چه که ما قید کردیم شما درست گفتید که مسابقه های کورش برگزار نمیگردیم، مسابقه های سطح جمهوریوی، یعنی که برای انتخاب ما امروز اگر که به خاطر شفافیت اگر که گپ زنیم، به خاطر شفافیت هر یک نمود ورزش باید مسابقه انتخابی خودش مسابقه جمهوریوی چمپیونات و انتخابی خود رو برگزار کند و هیئت منتخب خود را برای اشتراک در این یا آن مسابقه های سطح بین المللی یعنی که راهنمایی نماید و اینم ما در سال 2024 نقشه برگزاری مسابقه های فدراسیون را پیشنهاد نمودیم به مقامات وکالتدار کمیته کاربر جوانان و ورزش و فدراسیون نیز در سال 2024 به نقشه دارد که یک مسابقه بین المللی را نیز در تاجیکستان برگزار نماید و مسابقه چمپیونات جمهوری تاجیکستان آید به کورش رو ماه ینور، البته آخرهای ماه ینور به نقشه داریم که برگزاری آن در نظر است و آن را ما میخواهیم در سطح یک بلند برگزار نماییم و هیئت منتخب را معین کرده برای مسابقه ها راهنمایی نماییم. بسیار خوب میشد واقعا هم برای انتخاب هم برای نفوذ این مسابقه، نفوذ این رشته ورزش در تاجیکستان که هواداران و مثلا مخلصان هم بیشتر میشوند. خب در مجموع دوستان عزیز یادآور میشویم که ما در رشته گوشتین کورش البته موفق هم هستیم، زیرا در قهرمانی های جهان الکی ورزشکاران ما 5 نشانی طلا یعنی 5 قهرمان جهان داریم و امیدواریم که از این پس این شماره به دهها و به صدها میرسد و ورزشکاران ما میتوانند که در این رشته هم باز هم به نشاندادهای بلند برسند. خب یادآور میشیم دوستان عزیز که ما امروز پیرامون چمپیونات جهان آید به گوشتین کورش صحبت کردیم و هم صحبتان ما بودند کاتب گنرالی فدراسیون کورش تاجیکستان حلیم نبی‌زاده و همزمان سرمربی منتخب بهادر حلیموف. خوش آمدید به خاطر صحبت و بار دیگر این موفقیت هایی که شده ایستادن برای شما مبارکباد میگیم با امید پیروزی های از این هم بزرگتر. خب دوستان عزیز در اینجا با شما خیر خوش میکنیم تا نزدیکترین دیدار. خیر.